E OCT Youth ta un network kaminda hóbennan di OCT's nan, dus Overseas Countries and Territories, nan ta bin huntu, anto nan ta interkambiá lokual ku nan sa di nan pais, anto asina nos ta siña mas tantu di otro, anto spera pa hiba e lokual ku nos siña einan, hiba na e islanan pa nos por yuda e hóbennan akinan tambe. Nos tarea ta eigenlijk pa wak unda nos por yuda otro. Bijvoorbeeld, si mi wak Sint Eustatius, nan ta un tiki mas leu den e parti di clean energy, bijvoorbeeld. Kual un proyekto ku nos por implementá na Bonaire tambe. Anto asina nos por wak mas área ku nos por interkambiá informashon, yuda otro i nos por desaroyá na manera. Sí, e aktividat aki ta e European Cultural Exchange Fair. Anto akinan nos ta bin ku lokual ku nos a siña di OCT Youth Network, dus nos ta bin trese pa e hóbennan. Anto tambe nos ta bai ya, tin hende ku ta bai representá un par di paisnan den Europa. Anto asina nos ke siña manera informá e hóbennan tokante di bai pafó di pa studia òf bai pafó pa un stage. E entrada ta gratis, òf mester paga, mester kontribuí, hendenan ku ke inskribí, unda nan tin ku akudí? E entrada kompletamente gratis, no tin ningun kosten pa hende. Nos tin un par di booth ku e diferente OCT nan. Por ehèmpel, Hulanda, Kòrsou tambe ta kai bou di OCT. Nos tin hendenan di Aruba tambe, nos tin di Bélgika, nos tin Duitsland, Alemania. I nos tin un nan ta splika over di nan eksperensia tokante di manera Michelin bisa studia pafó, òf kore stage, òf trabou. I e intenshon ta pa nos inspirá nos muchanan tambe pa bai tuma e stap pa hasi esei i sigur bin bèk tambe despues. I pa nan bisa pa nan broaden nan perspective un tiki. Tur hende ta welkom, tur hende tin mag di bin, pero e aktividat ta pa e hóbennan ku ta na kaba studia, dus kaba MBO òf HAVO. Anto nan tin pensá pa bai pafó, pero tambe nan ku no tin pensá pa bai pafó. Dus por ta nan ke djis wak, anto djis tin nan ta pensando kiko nan ke hasi, dus nan no sa ainda. Anto e nan nos ke manera duna nan informashon, pero tur hende ta welkom. I kuantu ora e ta tuma lugá? E ta tuma lugá 5 or pa 7 or na Jong Bonaire, otro siman djaweps, dia 9. Tambe mi ke bisa serka ku e aktividat aki ta pa zowel e muchanan di HAVO, VWO i MBO. Dus eigenlijk tur hende ku a kaba studia òf ta kabando nan estudio, ku tin pensá, manera Michelin a bisa, pa bai pafó òf ta net riba e rand ku nan ta duda pa nan haña un tiki know-how òf eksperensia di esnan ku a bai afó i bin bèk kaba. Esaki ta enserá por ta e parti di transporte, parti di kushinamentu, e parti di vuelo, esaki ta gewoon henter pakete. Henter pakete. Sí. Pasobra ta eigenlijk hóbennan ku a pasa den dje, nos ta bai duna nos eksperensia. Dus kiko nos a pasa den, kiko a bai malu, kiko a bai bon. Anto ku e snacks nan ku nos tin ta manera por ta ku nan ku nos a kome hopi, dus nos ta manera, oké, nos a bai Hulanda, esaki bo por verwacht di Hulanda, anto nos a kome esaki hopi. Dus echt peer to peer, asina.